Ok amigos, ya tenemos el vehículo. Acá hay propietarios. Vamos a dar unas palabritas con él. Ya maestro, entonces ojo que ya depende del trabajo eléctrico que le hagan adelante, ¿ya? ¿Qué tiempo dice que ha tenido así con ese problema? Un año. ¿Un año? Ah, caramba. Pero ahí, lo único que hemos hecho es diagnosticarle y darle por lo menos con ese bypass parte de la solución a su problema. ¿Ya, amigo? Hasta luego. Ya. Entonces ya se va el Peugeot 307. Ah, un ratito, búsquelo en YouTube mañana, caso que quiera ver. Aquí está el papelito, búsquelo como eso. Ahí está el papelito. Mañana o en la noche puede estar en el aire. Correcto, hasta luego.